Hello, everyone. So today is the last day of the series of teaching, and then we can start now with the prayer book. Sanjay Chodam Zojen Chonam Lai Janju Banda Dane Jebsen Dage Jinso Jimbe Zonam Jen Rola Penchir Sanjay Rumbar Sho Sanjay Chodam Zojen Chonam Janju Banda Dane Jebsen Dage Jinso Jimbe Zonam Until awakening, I take refuge in the Buddha, Dharma, and the Supreme Assembly. By the merits of generosity and other good deeds, may I attain Buddhahood for the sake of sentient beings. Ma namga dan nyambe samjen tamjen dewa dan devyen judan dembran churan jiran dunga dan dunga jiran judan churan churan jiran dunga mebe dewa dan mendra waran chukas nyeren chada nyedan charve dan nyumla nebran churan jiran ma namga dan nyambe samjen tamjen dewa Jambara Dunga Dan Dunga Jen Judan Trevara Judan Meben Deva Dan Mandravara Shura Nyeren Chada Nyedan Trave Dan Yumla Nebra Shura May all mother sentient beings, boundless as the sky, have happiness and the cause of happiness. May they be liberated from suffering and the cause of suffering. May they never be separated from the happiness which is free from sorrow. May they rest in equanimity, free from attachment and aversion. Kanshi Guru Janson Jesoran Shankara Gawalan Joran Zebe Gajuran Boje Jiva Nambrata Jadu Chambe Yandrasa Mijajam Jama Lama Tamban Chan Sarjan Chodo Jabsan Jiva Chinja Labaran Zandu Dojin Jaman Delwana Roda Mameda Yadin Sumden Zavela Meja, the Julama Yedam Chuzonga, Survanda Soda, Juchinjelo, and Chinzinga, Dumba, Zanje, Gandrumungo, Bardin Lamarish, Tujira Gendervelam, Dumba, Yunzin, and Laugajan, the Roda, Lamemam, J. Wamboda, Jajin Lazo, Chuji, Jona, Java, Jeva, Sanje Sona, Rabdu, Shijin, Devi, Jujuruba, Tedan, Chijitan, Bechunin, Barian, Shishi. Namgada nyambe simche tamche je tundu, tupje lana meba yang tawara zogo sanje je kumbang tamba jine jan tobar cha. Te che do sonam nambar tawara, surjin don jubar jiwo nyambe tene tuji bashin boji tubi sembar shu. So please generate bodhicitta at the beginning, thinking I will receive or entering to receive this teaching in order to establish all the sentient beings that are as numerous as space, as vast, and that all have been my mother in the state of perfect Buddhahood. Da tene shuyagi chu. Nanga zu kasan tene jamgun yishin do tene jerab jebe annamtar tene ndodu shukap tene ji yimbaro. So the teachings about today is that yesterday we have studied regarding the
Jatakas and life stories related to His Holiness. No, that and the Induzane, Tene Tandande, Chita, Tene Kasang, Tashuana, Lamed Namtar, Shea, Ya saying Duzane, Lamati, good second Nala, Tenechi, Tembagi Tundu, Lama Nigit to some Bonsum, Yumetang, or Tina Shendo, Tenechi, Doja Shena, Tenechi, that and the Chu, or that country, not Yume, Tina Shendo, Tene, some change it and character do you mean, Donna, then do it, that Drubek, Gor, what did you get on the Lamen So yesterday, as we already discussed, that when it comes to understanding the biography of master, it consists of understandings some parts, activities in his lifetimes, such as the amount of welfares he has performed, to amount of welfare towards the sentient beings he has performed, or we can say amount of studies, contemplation, and practices he has performed, or what kind of teachings he has delivered to the sentient beings, or what activities he has performed for the welfare of beings, or if we summarize, what he has done for the welfare of beings and as well as the glorious Dharma. 다 근데 인도산에 근데 단계게 다 지라면 남들선다 주님의 제당선한다 간다를 기본으로 차용도 근데 라면 남 소소양다 대단 준비 거기 주님의 다 제당으로 지 랍과 인도산에 남중간주 라면 남다른 종어를 진진 수로한다기로 라면 남다른 종어를 쓰듯하는 라면 남다른 근데 이번 신도 나랑 그냥 되게 되는지 지순지 뭐지 샤워쇼 쓰는 거 보는 제위로 대체인데 안에 라면 남탈라 니셰 체서는 너나 되는지 추 줍스르게 나는 간데 이메가 돌아 되는지 가서 니셰 제반이 된다 집어 알고 있는 So whether it says by understanding biography or practicing the Dharma, it is quite similar. So when we study the biography of our master, from that biography, we can learn how to practice the actual Dharma. So usually in supplication prayers, we recite that, may I practice like a biography of a master. So when it comes to practice like a biography of master, means is to understand the practices that he has performed, and from understanding his qualities and implementing that practice into oneself is the actual way of performing the Dharma. So it is quite similar of understanding biography and practicing Dharma. tene te 전에 다 쪼고 먼저 라마 땐데 전에 가상야 당도 되고를 계자 쉬어와 제 대바데 개치슈인 바 무구데 개치슈인 바 아티인데 후마테네 조제라 조제 발네 아티샤 별별 깔라 그런 게 로마 쪼고 좀 템바 선에다 로마 쪼고 지로와 근데 공기 니마 지라 간지 쉬어다 조제라 가르사는 안저 지다 벽에 누가나去年 진짜 뭐 앞에다 말을 지지바로去年 진짜 뭐 얘는 되는지 찾아 전부 똑배기 있는 소버 그래서 유용요레스 때 가르치는레스 되는지는 간도 쉬도와 조지나 좀 담백해 근데 조지게 때다 인데 인스 이거 전부기 되네 똑배기 연대 줄라 가세 지기 연아야 대탐시에 대해 야고지 제된 매체에서야 돼 라마라라레기레스 딘 라마 양타바지라
taba jige tana temba ina toba jula jewala kale yungu yumares. Ti indi zang Franso tani jita pyoge mitanzo ge lama la tani tamal bindu shi mato mewas. Lama la tamal bindu shi mato lama sanje ngui yin san bindu shi jingi nyung yin bas. Ti jidu zane toba jula jingi tani nyung chaga yungu yures. Wa te sungbale. So mainly when we talk about relying on a spiritual master, as we have discussed earlier, that the main essential part is the devotion. We must have a strong devotions toward our master. In regards to that, when the great Indian Pandit Paldan Atisha, one day he was asked by his disciple Dom Tompao, who is one of the main disciples of Atisha. So Dom Tompa questioned his master Atisha that though in Tibet there are many practitioners, but we have a very real practitioners who have attained the realizations of Mahamudra. So why it is so? So he questioned his master in such a way. And it responds to his questions. Joje Atisha expressed that indeed it is true that there are very lesser person who have realized higher state. Because when it comes to the realization of Mahayana practices, it is very much essential to rely on an authentic master. And if we rely on great authentic masters, then definitely we can easily get the realization. But you, the Tibetans, don't rely on a master, but you perceive or you see your own master as just a ordinary human being. Tene tena shin sanje kenya tene doganala karsung barasana tene ta chu yang taba jing nyamlen chinken chigi tomal kun dushi shi samlu ji gures samlu ji de kar gures en zane tene ngarang zo chu chinken ngarang zo tene neba yimbegin dushi ro nege na debegin neba nanjing dushi tene 다 소속이 라마데 멤버 케백인 듯이 전에 디 송부의 추iten수 민긴 듯이 소속이 이 된다 대 양내 제바데 맨사백인 듯이 근데 이 얘기 돈에 근데 추 제고래 선택의 송바레스. So regarding to that, Lord Buddha has expressed in sutras that for an authentic practitioner, we need 4 main intentions. So first one is that we need to assume oneself as a patient who is suffering from any sort of disease, and we need to assume see our master as a professional physician, and we need to assume his teachings as the medicines, and we need to assume that the practices we are doing is like an eating a medicine. 근데 이제 손도 당보변은 가랑서 내변듯이 고래 손도 산에 당강도 내바 간대진데 생도 제단 나사 세대 망치왕은 르토가 나사 지로와 단도 조 산제게 되네 강서 내바 난신의 손도 산에 생부터 나사 연계지에 손도다 아 생부터 나사 연계지 세대더니 단 나사 간대지에 생도 되네 ndcha shedang timula soba pe nyumong be phamsam me ba den na denging gi neba chapchin ji chalo ye sangana so ta tende gi tene ji nyumong ban de cha shedang la so be gi ne chapchin bo dele ya targu yona ta mende tarre sen tane namjung arang so ge me sawa tin so ge ndcha me ba cha du mare shedang me ba cha du mare timu me ba cha du mare ese nekap ji la me ba cha ina ya 야고 맨데게 누가 줘서도 줄고 나사들 라인 그랬대. 대시도 전에 단내 텔레 바 저를 제외 체도 추메 난신이 추데
냠슬랭 구요데 데인데 추데 메레 당문에게 나랑서 생그 토기 되네 nyumon batang so ba kapte channe mewa ngune song king ngomade tambe gi chu se yin barwa den de zane chu le mengen de shi ste song gerwa rani neben de shi chu mengen de shi tani yi tola ta dende gi chu de ta ngara so gi yomada ngara so gi kande kande dugu yomi sing yomada duya 지 라랜드로 칸데 칸데 이메디 메시운도 자네 텐로 테네 줍출당 라랜테 템버 칭켄텔라 먼저 라마스와 디 인도 자네 라마 되게 추르베게 줍탕 텐소지 양타바지 마템바이나 테네 간수 줍출 메시운도 자네 테네 가나서 이 방문에 지 소소게 자벨라마 앞에 스면 내루던 라마 다 자벨라마 데 근데 멤버 케바 나신 직차인 거예요. 멤버인 듯이 대세요와 달라만 케바 되게 취지 송 라멘가랑 주로 취나 왕나 티나 따지 차상 나데 봐 이나야 나랑 중문에 텔라지 라레 마제네 냠레 마제바 이나 근데 멤버기 자는 전에 메레네 이 마사네 냐데바 진거와 tinda nasa chak tuku yumarwa, ti nangshin chiru zane, tene susu ngunen bechun chiya de, tene men sawa da jibwa de yesene. Oda tene chine tene songi gundwa, ti indu, tene tenso nganzo namsha jundu, tene chik sanu tangne, buyru pe kechi mo tene jingi sare yes. So when it says that passion, we must have an intention ourselves as a passion. So when it comes to a passion, what kind of passion or what kind of suffering that we are facing? So when usually we talk about suffering, we mainly focus on the physical suffering, but here it is specifically emphasized on the mental sufferings in regard to the continuous pain of attachment, ignorance, and hated. So to liberate from such mental diseases, we must have to be we must have to take some sort of a medicine. So when it comes to medicine, it's not the usual medicine that we eat, though it can sometimes reduce our sort of this mental problems. But when the quality or when the power of that medicine gets vanished, then we again generate sort of sufferings, again sort of ignorance or hatred or whatever it may be. So therefore, the medicine that we need to rely on is the practicing Dharma. So Dharma is the actual medicine that can liberate us from the suffering of this afflictive emotion, and Dharma is the actual antidote of this suffering. And so when it comes to practicing Dharma, we don't know how to practice the Dharma. We don't know how to follow the steps and steps regarding to the Dharma. Therefore, we must rely on some authentic master. So that master will show us the actual path of the Dharma. If the master doesn't show the path or doesn't show the Dharma, then we can't liberate from the this suffering. Therefore, we must rely on master, and he will definitely show the path. So therefore, it is necessary to search for an authentic master and rely upon it. So that authentic master is like a professional physician who can understand our suffering and who can give medicine according to our sufferings and liberate us from the sufferings. And so when our master gives instructions regarding our sufferings, if we don't eat the medicine according to the prescriptions, then it won't affect or it won't liberate us from the suffering. Therefore, it is us who need to eat that medicine. Therefore, our eating medicine is like practicing the instructions that were given to us by our master. So keeping all this sort of intention in our
our keeping all this intention is very much essential. Today in the Tetavore, Tenete in the Dachidang, getting a Tandash. Ningazotan Namjun, Lama, Nambegin, then Naval Niji, Dachang is in the Kundunet, one Shuyure, Tea Shuyure, and Donanaji, that she are many should the Euro. That the Shuana Shinchene, the Niji, that the Susu, Kusudan, Kandarchi, Kantugi, Japan Nayadi, not so what they will make Gumba Tereta. Tendi Ransola, Revayan Tere, or Lami Murian Tere, Tendi Naran, Sonade, Naran, Tungin Chana, Sambata, Kuya was a Cherochina, Sambata, Tirua. He Drugu the kid. That Drugu Tane, Tane, Lama. Nyima was a door. Lama thing, Lama Chevatella. Lama Tensur Sum Sum. Tensur Sum Sum, Rabina, Lama Tensur the Gosana, Lama Umbegi, Shooting, Young Tamaji, Duty. Lama, ever you from door, Rab Jupe. Lame Sumbabi, Tosuga, Muguche, Evache, Tanantini, Lama Nivegita, Cheva Yashi. Teach Rinda the personal Rinda Lama Terata, Suzuki, Shachi and Tamala, Lamala, never the Kurdila Soba, Jula Soba. In the Tane, it's tissue. Around to touch it. Lame, because it's a bit chedo town. Dinner, Lama egg chedo, around to do gay, needed to Somayana. Jir Gajuga Lama Punche 2 Nindure, Tabardo, Lama 2 Nindure, Digit Kola, Bezonana, Sayada, teacher. So, though we receive teachings from many masters, especially we receive teachings and empowerment and transmission from our Guru, His Holiness. So, therefore, after receiving teachings, it is essential to focus to put that teachings into practice, into meditation. In accordance with your own time and environmental circumstances. And that is very important to have such sort of intention. So that is the actual intention of our master as well. Our master will also think that may my disciples do the actual practice of the Dharma. So usually when we talk about relying on a master or pleasing a master, it has categorized into 3 parts. So the top most way to please or rely on master is that to practice the practice as far as our master has instructed to us, which we call as the offering of realization to the master. In this, we do practice whatever our master has instructed. We generate the strong devotions toward our master. So that this is the top most way to please one's own spiritual master. And next, the middle level of pleasing our master is to assist him through one's own body and speech. And the next, our bottom level of pleasing one's master is kind of offering some stuffs and required some material to one's own master. Therefore, if we
practice according to his instructions, if we strictly practice the actual dharma, that will be the topmost way of pleasing one's own master, and through that our master will definitely please, and not just our master, even entire master of Kagyu lineage will be happy or will get pleased through our own practices. Jamgon get up, another thing. Because Jambo cooking. Now, but it not in the Tane Tane Jamgon Kunding Nava Tujin. Do it Bonglo Nabjung Nabjela Pibla, finishing a person. Ingun bani gonoshida yunboshi ju tum ashi 망치와 납주 주주로 그래 대인들한테 지난다 신의 표현 아 납주 납제로 하더니 다 명했는데 아다 디양시 서로와 디양시 되라 이 정도 시베 당한 게 대납 문제 제행자네 이 대납 숨주 소송 받으래 상관하는 투지니만 대납 받은 거 대납 숨주 손이 받에 정부 총상 주주로 들어와 다 되네든데 대납 무슨 받에 문제 주가 네 시간 So until yesterday, we were discussing about the Jatakas or life stories of His Holiness, and we have completed until the fifth incarnation. The fifth incarnation was His Holiness KYABGON Nyima. So KYABGON Nyima, when he was at the age of 58, he passed away. So earlier, most of our lineage master didn't live quite a long life. They usually passed away between 50 to 60s. And after the passing away of His Holiness KYABGON Nyima, his incarnation was His Holiness KYABGON Jiwe Lotus, who is the sixth incarnation of His Holiness Chezang Rinpoche, and His Holiness Jiwe Lotus is the 33rd throne holder of glorious DRIKUNG Kagyu lineage, and His Holiness Tukje Nyima was the 31st throne holder of glorious DRIKUNG lineage, and the 32nd throne holder of DRIKUNG Kagyu lineage was the incarnation of his Chungtsang Rinpoche, His Holiness Choki Loto. So His Holiness KYABGON Jiwe Lotus is was the 33rd throne holder and the sixth reincarnation of Chezang Rinpoche. 다들 시벨로를 살게 되는 산엔데오데 다조오드네 다불을 뭐지 댄사 달라가 뭐 좋아 드네 건 말에 단 총에게 론도지나 근데 지금 예자 예수 자주기 로라 드네 건 와 대체도다 드네 고마 점근 단단데 투지님한테 있는 팬네 드네 점근 총상 단단데 추기 로르기 드네 투다나네 딱제나 딱완나 대체인자네 대단다 점근 시월 로르인데 드네 달라 gambo chola 총유 같은데 다 이시 인식들에 나네 드네 문제는 나 드네 고노 드네 페베까라 드네 종로야 댄산 춘던데 신나지 버리다와 So His Holiness KYABGON Tenzin Jiwe Lotus was born at the it's in Gampopa's Tensa, main seat of Gampopa, which is known as Dagla Gampo, in year 1886.
So after the passing away of His Holiness Thukje Nyima, His Holiness Choki Loto prophesied the reincarnation of His Holiness Thukje Nyima was born in the region of Dagla Gampo through his wisdom quality, and the child was recognized as the reincarnation. And at the age of 7, he was invited to the main seat of Digung at Densatil. 어떤데? 드네 다단데 다 정권 시벨로 주게 드네 조고 지 왕롱 지선 주사망 지와 달라만 무슨 정권 드네 추길로 주 추길로 주다 아 되는 말에 대인데 드네 정권 총상 추길로 주다는 이제는 나도 특성 내가 꼭 근데 드네 되는 아신도 중앙 취접을 못 해서 단 좋은 게 그냥 원래 배쪽도 섬지면 잡아서 패버와 되는 다 되는 반에 조고 제 주기 왕롱티 맹아다 제바 라버도 좀 가지기네 왕롱티 맹아 용수 조바 센시던데 난 어디나 신도 드네지 다다게 태양 아직 앞에 곰죽 터치만 남네 또뭐 문도 추송하다 된대게 남았는 말이에스. So His Holiness Kyabgon Jiveloto received mostly all the teachings from His Holiness Choki Loto. So His Holiness Choki Loto is the one of the previous incarnation of present Chunsan Rinpoche. And also he received the teachings from one of the great Mahasiddha of Digungpa, Dubong Chokyab Rinpoche. He also teachings all the entire Dharma, and specifically the teachings of Digung Kagyo and the oral transmissions, instructions, and not just receiving the teachings, he contemplated and meditated on the teachings, and ultimately he got the realization. 아주 단단한 가지기 아직 땜반으로 지를 상담하이나 자외게 되는 댄사데 좀 틀든지 지 차도 여러와 이래대 다 좋은게 옛날에 금반도 지나다 지그 라다 다되나신 지 배역이 좋은 룸에 되나시마 감기 좋 드네드네만 장기 좋다 간들 배 좋은 가지기 땜바테 자침본으로 지래 디지털단은 좋은게 내럽게 나네 는 좋은게 최대 라다지 최대 가와요나잖아 패체 팸킨 망슌도데 근데 정말 시웰로드 다 매매기 감래는 정말 시웰로드 차 용한테 지르다와 강에서는 정말 시웰로드다 지나 야도 나리기 좋아요 배열에 대나신 인터넷단데 패체 루메기 좋아 배열로드데 시야다와 대대나신 막 감기 초래 다 대내신에 간다지 좋은 가지기 근데 탐제라더네 팬에 다지 왕롱티 맹아 뭐든데 나네 템발라드는 벤제지 라보지 로지든데 유데기로와 뭐든데 근데 변하지 다단디 정권 총상 추기로든다고 지나 드네 단다다 표점만 되게 저 나리기 초내시네 라다기 좀 팬에 그런 종 가지고 다지 근에 다른 제벌은 로지든데 용되기로 어디 인도잔 이 정도 시월로야 안에 가만보 제가 드네 펩톱 전에 때문에 좀 가지고 시도게 됐어라야 지 칼라우르다 예제다 공부를 어디다 숨어게 되는데 용되게 요래스. So in Digung Kagyo lineage, the main lineage is vastly flourished, and if we look at the Digung Kagyo lineage order, among the entire holiness, it was the holiness, His Holiness Jive Loto, who has traveled. 지금 자제의 체능도
Lama, you need to join the audio. Hello. Oh, Singi Ale Kenza Garchana. La Danadi this Kenza Chichas the usual. Okay, so in Digung Kagyu lineage, we mainly have Digung seat as the Digung Til monastery, and its branches are flourished in regions like regions of Tibet, Ladakh, Limi, and Jang. So vastly flourished in various spots. And in Digung Kagyu lineage, if we see that His Holiness Jive Lotus was the one of the only holiness who has visited all the branches monasteries, and he offered all the essential teachings of glorious Digung Kagyu order to the people of that specific region. And not only His Holiness, also His Holiness, we have history that Chokiloto visited to the Ladakh region and flourished the Dharma, and they visited to all the different sorts of branches monasteries, and they flourished the instructions, flourished the teachings and the meditation practice or retreating areas, and in this way they work for the welfare of flourishing the Digung lineage. And the Chigiti Inchigate and the Konsugi Spanish cake and Lidula. Spanish cake and young Konsu, the Inchigate and a young Spanish cake lived in the teaching love the chick. And then the chick gets Inchigate Jew Roland. No. Konsu might a general card the Walla. General No. English can a young Spanish cake lady. Take on the Tandachi true, sir. Okay. Hello, Christian. Can you hear me? Hello, Christy. Okay, sing it. Christy, hello. Sing me a minute. Yes. No. Oh, thank you. Okay, yeah, that's. Yes. Oh, yeah. How today in the Zane, how come I shiver lodu, Jungle shiver lodu te, Yang, Chibare, Gonoshita, Juna Tomodo, Pesete, Tuji Nima, the corner you go to Chiba Jure, Tuji Nima, nothing of Jag, Companion and Devil. Jungle shiver lodu, young, going up to Jag Tola, finishing a pesto, or teach it Zane, Tene Jungle shiver lodu, Tene Companion and Des big jela, Tene Tanda, Tangaran, so Jungle, Yishin. Tane tadande ta kuncheng dumba on de tane tadande ta chul on pong wa tane sig yores. So His Holiness KYABGON Jive Lotus also didn't live a long life, and he passed away at the same age of His Holiness KYABGON Tugje Nyima, which was 58. And after passing away of His Holiness KYABGON Jive Lotus, his incarnation was recognized as our present root guru, His Holiness Chezang Rinpoche, who is the 7th reincarnation of Chezang legacy. Also. That in the Tane Tandande, Tachamgun, Yishin Tane, Yagi, on rote, yeah, the Dugulola, Tan Control and the Res, Shedugulola. That in Tung and Chedan the Tangaran so and then the to change the name mix that car so Jason Junguva. Tanji Jumden did and Jerry get up to change mix it and the la Benachi Sagadaki Davi Tabajonga said that Tangumberzo Sanjay to change last over. The Naya than the Penta Trupe get Seba Kindra Jinam. Tane Sanjay Tomar to change and it in Ajin to Penda Govegit and Seban Nishutani Rajina Sanjay Jumden Tane Hayula Ian Nanny, then it Tenema, Flabaloma, Pabium, that to change or love to change. Not nation to change car, Mandawa and the younger Euro, Tin to Tane, Tananga to Tane, Dandon, Kaju get den of Sumchu. Subdum but an Jamgo, Chetan Conjo and the Gunsan Teleton Gina, tea to change Kagan,
tene punda chube gi chi yin yu mo te la tene ko tamba da tene gi ne su ji cha yu res tene pe na chang sang chu gen na wa da ji na punda go we gi che ba ni 이제 좀 되는데 살아봐도 생긴 용어라 근데 권총이 와다 근데 잘 말해 안에 말아서 정권 나반이 어때 지금 통칭이 도는 좀 나와 있나요 뭐 세계 투몽 많이 이 제벌 짓는지 자대요서야 되지 나는 괜찮은다 이 두신 개발전 시송을 봐라 어나 넘버 디나 상게 받은 추기 걸로고 받은 테니 라밥당 테니 잔다지라 양엘은 대비 투신에서 열어봐 라로 어디 세상에 믹스에 버려 알아다 왜 값으로 와 투신 숨좀 나와 알레 집에 좀 와들 봐라 응 테니 매진으로 중요한데 이 두배 중요하디래 아니 두배 집이 제발 지대 나와 근데 그회기 아니 대 사업 투신으로 와 그백이니 제레라서 이제는 춘자는 라서스 so His Holiness the present His Holiness Chetsang Rinpoche was born in year 1946 and usually when we talk about the special occasion of Lord Buddha which consists of his enlightenment and Mahaparinirvana in the Saka month and also the turning of wheel of Dharma in the 6th month of Tibetan lunar calendar. According to the Tibetan lunar calendar, at the 6th month, he turns a wheel of Dharma, and in the 9th month, according to the lunar calendar, in the 9th month, he descended from the Tushita after giving teachings to his mother. So when it comes to the birthday of our Holiness, so our Holiness Chetsang Rinpoche was born on the day of turning a wheel of life, wheel of Dharma by Lord Buddha, which was the 6th month of 4th day of 6th lunar month, and His Holiness Chungtsang Rinpoche was born on the 22nd day of 9th lunar calendar, 9th month of lunar calendar, and which is the day of descending from the Tushita. tene te 다 정군 이신 너고 tene yung ngar도 juwe kap de layang tene yung sungdo 미세게 tene 남준은 mendawe tabar ne manam지 땅도 юм라 가르 땅도 수도전에 다 이신 너고 탄다 yung ngarla yuwe kap ten데라 tene yung 생게 날람라 tabar 다 망쳐와지 몰라 tene be gomba 쳔부지 땡라 tene pe sergi jafu yude tene gompa tende tene pe tende wala tong de bando to tabar tene man tende yang ti manam de pe goma tabar tene tang de sam tene pe tang de che yung dos tene song do yung tene indu da chi su ni de de janggu yi xin no dan zhong janggu chechang kuncheng dunbe ge yang si la ngunjing nang ne tene zhong den sa la ya pen do de zane ngoma tene malam na tang de gomba yung gi malam na tang de gomba de ta da de zhong ge da ji desa na so wa pende gi tene na ba de ren dos tene du yung la tene gi malam tang ge yu song do wa tene xian do tene ta dan de yung ge ngal la ju de be kap tene la yang cham tene yung ge sing hang do ta malam do la be ji men ji be sham do kar bu yung ge ji gi ta bar tene yong ne ji 다 술을 좀 대베기 때문에 만남 대양 양생에서 연구여서 어떻게 송도 대인도 전에 근데 치수 다지 만남 나라 통용하기 때문에 지미 너데 배제 앞치 추기 되면 어다 이마도 되는도 마용 같은데 송의 로진도 대인도 전에 되는지 연구 나를 주고告诉양 되는 뭔서를 당생 빠드는 거 이거 소양 다 되는 연구요래 So when His Holiness was inside the womb of his mother, his mother used to so many
unique dreams. His mother used to express that he mainly, or he always see a large monastery with a golden roof on it. And later on, when his child was recognized as the incarnation of His Holiness, and he was invited to the Digong Densa Til. At that time, she saw the Digong Densa Til, and she expressed that this is the similar monastery, similar Gonpa that I used to saw in my dreams. And also, when he was in the womb of a mother, her mother used to express that she also had a dream that in a dream a lady who has a white color always used to comes in front of me and stays besides me. And later on she expressed that is the uh, manifestation of Abchi. So within the womb of a mother, he shows many miracles things. 아니 다른데 좀 점군 꼭고마 꼭고매기 네 양세라 당 이외 로주기 양세라 먼저 쉬워나 신체에 드린 좀 댄살아야 드네 천도 나서로 된듯이 나와로 다 드네 전에 간들 드네 다지 거나 춤을 드네야 다 얘긴 들어오긴 선배 간들지 투몽다 투몽마인 베게 되네 그네 어다 때도 참아나 지 센삼드네 난 드네 아지 발람질라 투주기 되네 주와 된데라 때네 텐데체 용도잖아요 간들지 담배기 취다 만저와 너는 지 담배기 란다 무슨도 여대반로다 텐데지리도 요레트네 대인도 다 정부 이신 누르기 저 치쇼게 되네 지 댄세기다 라만도 지나 페치 리스 마체베게 되네 다 라만 라 템베기 남다던데 술도 여대반로 지레 엔데치는 따윈데 자네 페치 종 jamgun 되네 대랍 전쟁게 나네 되네 라마 땡야 하 만다와 망슌도데 배제 정부 이신노 차대 유사래 삼성요를 강인사나 되네지 출루 레수마 제베기 땅아랑 소지 가주기 라마 남바다 인대인로와 라버도 되네 꾸나 춤을 두네 되네 다단데다 용진 제섭 자라라 소반 춘베 누군 가주기 되네지 라마 다지 계속 니데 망부때나 요래 되네 되나신도 단단디 대인 춘베 가주 현다지 되나신도 되네지 닝마 어다 사자 게데 너나 되네 리스 체베 되네 라마 파드메바 때네 대답은 되네 되네지 왕다 롱티 맹알라 소바 된소 차상지 되네 쉬네 간다르지 추 최야당 추지 예야라 근데 몸주면 갱기 아마지 차용아 어다 되나 yes. So when he was recognized as the reincarnation of His Holiness Jive Lotus, he was welcomed at Densatil and enthroned as the reincarnation of His Holiness Jive Loto. And at a very young age, he becomes versatile in all the common and uncommon teachings, such as grammar and receiving all the studying all the basic teachings of the Dharma. And but in middle, due to some physical unfortunate circumstances, he stayed a little bit untouched with the Dharma. But later on, if we see that he is the one of the great master who has almost received teachings from all non-sectarian masters. Even if we look at the lineage, legacy of glorious Tigun Kagyo lineage, our present His Holiness is the only Holiness who has relied on so many masters.
whether it just comes to, of course, from Kagyupa master, he has all received teachings such as we know his own tutor Yonzin Tisab Gyabra Tisab Rinpoche, and also many Kagyupa master of another 4 different sects of Kagyupa. Not just from Kagyupa, he received teachings from Nyingma Pa, Sakyapa, and Gelugpa master, and he all received all the oral transmissions with instructions and empowerments from various masters. And if we look at his way of receiving the teaching, then it is really inexhaustible. 근데 인도 대대는 가서다需要 조언으로 돼 정부 예신으로 그 남들과 조신 네 대는 가라는 게다 남주 대네 지 정부 예신으로 게 그책 대남 차상대 노도윤도 전에 대는 예스 상대원으로 지금 문제 콜로시기 통해 대네 정부 예신 남다르대 남주 쇼유 대는 게 콜로지 돈에 되는 정보의 신호기 남들지 쉬어야 되지. So therefore, today we will discuss about the life of related to the life of His Holiness. So what I do is I usually summarize the entire life of His Holiness into 4 various aspects. So today I will share in accordance with that 4 various aspects. 다시 제 가린 생전에 뭐데 투섬긴 콜로 그러와 투섬긴 콜로 니바데 굼룩긴 콜로 tum바데 추점긴 콜로 지바데 레긴 콜로 뭐 근데 이제 당제 돈에 된 남자들 쉬나 삼바들지. So the 4 aspects are, first one is the hearing and contemplating the teachings. Second one is meditating on the teachings. Third one is the practice of vinaya or conduct. Fourth one is his activities. 드네 다 당봉은 저 투섬근 콜로 생도 전에 이라 삼는 거 니다요. 지가스나 이신노 랑이기 투섬근 제바 칸데진 나요바. 드네야 초신다 진네 이신노기 다진라 때네 드네 조공가 주기 때문에 나와 투섬게 드네지 다 제바 칸데지 장요바. 티인도 저 삼는 니게 통한 땅고도 출카고라이나 투섬근 콜로데 이신노 콘레 랑게 투섬 칸데 나요메 토라스 잔네 삼노다야 지야 카풀고네 이신노기 다진라 때네 조공가 주기 지속은 나라 조공가 주기 고기는 나라 투섬게 이제 그중에 어떻게 성당고래 당부 So first one is hearing and contemplating chakra or aspect. So when it comes to hearing and contemplation, it can be further classified into 2 parts. First one is that how he himself studied or contemplated the teachings, and secondly, how through his own effort the way of hearing and contemplating the teachings get flourished in the DRIKUNG Kagyu order. 다든지 인도산에 이신노 라니게 되네 투섬기 토라 선노당송아이나 드네 단지 아직 럽저 시완한 신의 꾸나 충무드네 당가랑추 지 가르스 회기 깨당 이게 이 들로네 종대 너나 드네지 다 너선이 대외기 추 상가 돌지 대외기 추기 발기 너나 리페네 용수도 발라 드네 베투삼 타르침만 나이자와 어떤데 지라 드네 디토라 베나 게이랑게 돈을 선을 당자와 이나야 아직 벼데 히말라야 리주기 게이 짬마인바 드네지 다 자게 대난신 인게라서 반도나지 이 타다라 드네 거 장주 같은데지 인수는 안에 다 단수체데 뭐지 투섬 나에 라진도 지레 마도베 예신 노를 남의 마 밤에 단수 니에 송아야 말에
산에야 산에 든도 니스와의 말에 텐소라 콩르 랑게 되는 집에 배전나 콩르 랑게 텐소토로 토나나네 진송화 드리지 차이 된 대상 마세 배기 나단지 시와 나신 재미기 지친 망부적인 되네 되네 지금 동화 남름도 제발아 배 투섬 수리진도 나와 와다 되네 지로와 지단 배나 벽이 라친 아 현단자지나 공로 춘중기 깜네 되네 지딱배 단대공 첨부 마차게 봐도 용진 기회신 망보지 이엔 이연이 쩌네 간다지 그 니레게 돌로 법정부 돌로 티 남겨요와 달라친 현단자지나 정부 이신노 로지는 공로 춘중기 값수 төсөгийн журваги 때네 таны 콘리 지불 하체네 간다지 전한 된데 장고른데 제거를 생긴게 배치 롭소 장게 매와 차네 된데기 강에 망부지기 위네 표현와 이나양 간다 다동 지 가서로다 부모만인 비용로 용수조바라 창주와 요반든도당 되네 디나신도 시절은 내 간대지기 토라이나야 배 통한 자친부지기 토네 되네 배 그도 중앙에 차대한 된소데 그는 문제지 남탄 고연도 지기 남탄도 지가 되는 문제 쉬우였어. So first if we talk about his own way of hearing and contemplating and the teaching is that from the younger age he has studied Tibetan grammar and from Tibetan grammar further followed by the teachings of sutras and tantras, and he ultimately accomplished in understanding all the teachings, and not just the spiritual teachings. He also mastered in language languages, not just Tibetan. Also, he mastered in Chinese and English and so forth, and all these qualities, all this knowledge he has gained by his own effort. It didn't fall from the sky, or he didn't found such sort of knowledge under the land. So whatever knowledge he has gained is gained through his own effort. And not just these all teachings, he also received teachings from various masters, as we already had discussed. And if we look at the holiness of another traditions, what they meant is that at their younger age they were surrounded by many tutors, and in every day-to-day life they were instructed and guidance to follow the teachings, to practice the teachings. But when it comes to our holiness, due to the external variation in times, external variation in time circumstances, he stayed mostly alone during his younger period, and there was nobody to guide him. But still, he himself put his effort, and he himself become a great scholar in almost every corner of every field of studies. 테네테나 신변나 정부의 신의 그 낙쟁을 때네 드네 투섬기 따지 데 다루아당 슉 제반으로 지로 상담하고 있나 드네 이신의 랑게 송도 드네 가슴만 달라달라 배세다와 진이지 주어를 티가서 나한테도 샵질을 자야 중 티가서 드네 양지 투스 활동 텐데라드네 공력이 끝세긴 전함인데 참도 숨만 그래 그전에 내 가르송은도서는 음악에 따지 라다라 유는 뭐 주나와와 때인도산에 드네 이진도 공발라 따지 지단게 배당 드네 다 루메게 초 라다게 초 간단 좋은 가지고 최대 망보 예세 사자다 텐선로 지 차용 요래 때인도산에 라다게 난로 지라이나 지단게 드네 가서 다 지금 좋은 가지고 근데 자첨부 요래 레데이나 다 텐선나나 지단기 지단 humegi lusurndo chene kandar lobjong chinghendang tensu tede ma phele phene chasache ya pheyama ma do yangji lada ranginala ndong ga jugi shida zugne na tendegi ji shi tadande shebegi de tarsonga tende ji mandu ti indu san tene yishin no lada la phebe gamne
네 공반도들 가르치기 위해서는 인디송도와 근데 지금 시다지 tukthuna samadu gongba tende si shigiyos ta ina te kapsu penjuru ki chachen des chowore ne lamsa shida jachin bu zubone kale habu yore de ina yang da tangbu ji nyunyung jine ya ngo zune tene ko jachere chira tango yang do ji kon namjin ro dang do ji indu zane tene lada gi gönka sumne chawa nyire chene tene lada gi nang tomar shida tende ji zu na yins wo tende sungdu tin du zane tene ji angone ji sheba shedu gi shebe gi tene dela ji shu cheshu ro ji nang indu da shida tene go zu chene de tanda pardu da na dong ka ju gi densan de deradun la cha dena cha wa zamji ma ze tene ya ji shedu gi de zu ne tanda 다지 자 나노 이나레 드는데네 뭐 배유다 룩당 어디나지 지제 유룩하라 간달 셰다네 튼네 플롭종 타르치네 단대기 깝라 캠부게 되는 제반틀레 중징게 망체와지 근데 장군이 신누기 응유단 주백이 닥치나 때네 중자와 드는지 인도잖아요 다 텐소제데 문에게지 투섬긴 콜로톤에 제바자 첨부 장외게 된 남들 어떤 데지로 되는 건지 슈유스 So regarding His Holiness, this in this summer I went to Ladakh with His Holiness and as an assistant. So during the leisure time, he expressed some related to his own life. So he used to express that earlier in Tibet or Ladakh or Limi, where our Digung Kagyu lineage has flourished in a vast extent, and particularly in Ladakh, though we have a vast monastery, but we don't have systems to educate the monks. So therefore, the monks go to Tibet for the studies, and they came back to Ladakh. So his initial intention was to establish college to study. Therefore, but at that time, the circumstances were not so well and financially not well, so it was quite hard to begin at a vast extent. So therefore, he begins with few monks in Ladakh, and gradually it get extended, and and later on the main seat of Digung Kagyu was established at Dehradun, and after that the college was also get established. And as for now, there are many khenpos in India, Bhutan, and Nepal, and various part of countries. All the khenpos that got the title after completing the studies at college, Digung College in Dehradun, comes through the effort of His Holiness. And I considered this one of the vast and profound activities of His Holiness in flourishing and the Dharma. tene sabarado tandandeta jungkaju zammayimba pöju nangbe nanglayang tachi tensang ngarangdu turamni sachi be nangla tene pomo ranyam ge tone chu dugu yuna ran jiten dugu yuna tamchela kon ranyam chi ge tone dugu wa indu zane tene je jamgu yin no dachen la tene tan jungkaju me ge sheda ho tene samzu na zume ge sheda samzu na wa zam ma se be tendegi sheda dela tene ta tandegi chala kemoyang rabdaranba ten simba tang ten simba tendeji yudu zane ndensun rawo jina moneji jiru pöju nangbegi nanda habarado ngaranzo kaju ten nanen zhong kaju nanda lorju gi teneji shole sarvan rawo ji cha yungu yorwa ten yudu zane tendegi teneji ngata tusamgi de sardu zubwa zam maze tegi teneji chunde tendeji ten yuwan denzo yang 근데 뭐네게지 정부 이신노부 다쟁나 되는 중소와 인도 잔에 이신노
이제 투성경 콜로게 되는 제바 어다 차시에 되는지 먼저 문진 지구 요레스. And especially not just in DRIKUNG lineage, but also in entire Tibetan community, we considered the importance of women empowerment. So according to that, His Holiness established a college for nuns, and at the moment we have many Khenmos who have gained that Khenmo title, and this is one of the new sort of history in Tibetan community, as well as DRIKUNG order. And all this effort, effort for the welfare or the flourishment of teachings comes through arise through the fruition of or arise through the effort of His Holiness himself. 테네테나신 단단데다 니바 테네 곰죽근 콜로 제바 어다 대간데지레 생전에 텔라야 되는 것도 삼는 이 땅으로와 지이신노 콘르랑게 곰죽 냠시 간데나에 메게 토당 니바데 이신노 그 닥치나 때네 종가주기 되네 지 땜바른 보신 디나라 테네 주베게 대주 주베데 주바 잠마세 텔라테네 중대간데 중요하다 텐소도라는 것도 삼는다야 데려와 대인도 전에 변에 이신노 콘르랑게 냠시 나왔다고 지금 참선바 이남 전에 지단 그mon도 제바인다 가상 것도 지라고 나네 용안한 신데 지 뇌네 한지 외바메 발라 소바네 종데 너는 까브레트네 지 장추 선배 출종 까브레트 야부고 출종 까브레 lum부고 출종 까브레 라메고 출종네 달베 템바다 심chen 같은 자침부 제네 근데긴 제방 무슨 소바 연행기 라마지 레드 요레데 이는양 투뭉아랑 쪽에 난거라 이신으로기 냠네 나다데 나서 빼지다 밑주마지게 토마르 되네 빼지 추 냠네 지단 감대 찍는 것 주고가 나시 지는 건주 낭 전에 다르 되네 빼 르베냠신 다르침바 나와다 텐데기 로드 용데기도와 이인도 전에 이신으로 한마테네 군삼라 토마르 군삼 주사데 단단데 인디로와 라다네 라마 유루 추알라 레 대인도 전다 대가수 테네 지 난켄테 중앙 충가를 붙이 근도네랜도 대인도 전에 충가를 붙이기 근도네 테네지다 먼저 나den다 추루기 냠시 되는 나인도 전에 토마르 되는 가서 다지 나den게 나라 나den 문로 로고로와 나den 문로 로고도 전에 문로 라야 당연히 참 범직세안도 맨템 범직세안도 문망보 사야 여러와 대인도 전에 갑대도 되네 나랑 손종 까주기 되네지 다 라마타와 공로 야 토부 배송의 ten속의 중간을 뭐지 슈리스기도 같아도 가장 다른다 정보는 뭐지 근데 지금 군삼 유튜브 값수 남주 메신다다 만다와지 전에 떼스지 그 양본도 오셔서야 유르베스 땡도 존은 디마베스 답에 라마 야 또반 통보를 패den게 되게 라마지 인도잖아요. 근데 믹스에게 지금 아주 남주 메 파르반 나신 전에 삼들지 다 참범라서 같은 로고로 해서 야 중간은 뭐 슈리스 같은 데지 권용이요. 대슈리잖아요. 근데 중간은 뭐 제기 롱장군이나요. 소사 드바 장구레스. 디 인도잖아요. 지보지장 로고로 송전에 근데 카페 로지다와 근데 카페 인도잖아요. 미신노고 코네경문에요. 오네겠지 몇주만 나신 전에 따지 차 세원의 고송대 간들지 투몽만 문조다 대신도 무시 용수도 받대 근데 배 징송난신 전에 야 펜에 근데 냠시 나와가 로지트인데 용되기도 봐. So second is the meditation chakra or meditation and realization chakra. When we talk about this, it can further classified into two parts. First is that what kind of meditation, how he himself did a meditation, how he himself did the practice, and secondly, how through his effort the flourishment of practice comes into DRIKUNG lineage. So we can classify it in these two. And if we talk about how regarding his own
or practicing and his own meditation, like as we have seen in his Jatakas, that since beginning from Buddha Amitabha, sometimes he takes birth as a bodhisattva, sometimes as a king, and sometimes as a master or guru, and he worked for the welfare of the benefit of sentient beings and the flourishment of dharma at a vast extent. So through our but at this lifetime, his practice was he performed the practice just like a ordinary practitioner, though he was though he is a realized master, but still he practiced equally, similarly like an ordinary master until to attain the ultimate realization. He go through each and every step similar to ordinary practitioner. So his practice was initially started in Lama Yuru, and his retreat master was Kyunga Rinpoche. And from Kyunga Rinpoche, he received the teachings of fivefold Mahamudra practices and 6 yogas of Naropa practices. So before going through Mahamudra fivefold Mahamudra practices, we usually go through preliminary practices. So in preliminary practices, we have to perform 1 lakh prostrations, 1 lakh mandala, and so forth. So during that time, some senior monk of His Holiness attended requested His Holiness Kyunga Rinpoche that His Holiness is quite a profound master and a realized master, and also His Holiness. So can you little bit reduce the amount of performing the preliminary practices? So in response to that senior Lama's request, His Holiness Kyunga Rinpoche says that even His Holiness has to accumulate merit. So in regards to that, His Holiness gone through each and every single step completely and attained until he attained the ultimate realization. And this is the considered as one of the his great way of performing the practices. Tene tenregi ji da kunsomla yube kap tensola yinaya kap te de ko tu so de nawo yindu zane zaman jige yang benjur ya je ku ma cha ba kap ro te tene yindu zane kandar ji choben tunchen gi tene yang chobe ngone ji cho juma chowa tene be jo tene ji gi tone tene be kunsom juban himbu chene tene yu na wa da tene gi namtar tene yu de yure tene dina jindu 다지 대장 마세베 다도 랍치기 좋아하더니 군삼 주가 펜나와리 된난 페드잖아요. 집에 자제부 어텐데시는 많이 봐. 간달 주만 하신 전에 소소기 잘라 쿤네 어다 펜나진에 간달 어다 대대고 되니 베 주바 라베 지투 신바침부 가와침부 어다 텐데지기 돈에 냠신 로지 텐데 용대 유텐데다 텐순데디 예신노 라니 근원에 드네 곰루 So during the retreat, during that time, the financial was not so strong, and therefore he has gone through a very weak level of livelihood during the meditation, and all the circumstances were so weak, and he gone through all the practices like an ordinary practitioner. And after Lama Yuru, he also went for a meditation, went for a practice in Lapchi, and in Lapchi also he acted like performed like a ordinary practitioner while carrying his own requirement stuff at his back. And in this way, overall, he practiced like an ordinary practitioner, and this is considered as his own way of performing the practices. Tene da tadan de gomdugin zeba tela yang iba tela nasu tanji bana shepe gi tene kolo tela yang
이신노 라니기 되는 지 투섬 칸데 나 여봐 나신 이진기 줄라네 투섬기 시랍 따지 뺄주바 전제기 돈은 제바짱와 나신 전에 된다 검주기 돌아서는 당와이나야 난 너무 가지고 나라 아지 앞치기 초라이나야제 대나신 자 된다는 것도 den세기 초라이나야제 올라다기 초라이나야제 간다량 되네지 검주 난킹 망부직라 오다 텐수긴 초연 튼진이나야제 텐솔라드네 주세기 튼진이나야제 텐솔라드네 왕롱 티 맹하게 되는 튼진이나야제 텐솔벤 낭네 된 단다 간다르지 나랑서 정군 이신 너그 dakjinla 때문에 종제외기 때문에 드변 딱 망보지 퇴여로와 되는 단다 등상기 투출은 잠불랭 따지 산에 가사 가라 때문에 제외 템버는 뭐지 빼르데 빼르신베기 오다 드변은 세네 여바망 제와직데 때문에 지 정군 이신 너기 dakjinla 때문에 종제외기 때문에 지 드브라카네 오다 퇴여와 때문에 장장을 해도 이게 전에 다 등소 텐다지나 때문에 이신 너기 때문에 드베게 콜로라 제바짱에게다 연대기 차시에 된데 지로와 대 제도에 되네 지단한테 이신 노은다 지는 베 곰룹 나야당 이신 곰룹 칭겐 베 투니운난 킹 라마테레 대인도 남중 가르송도서나 삼는 댕켄 지유나 추랑조 퇴근 런 되그레스 대인도 수지를 공부하시고 말해서 니바르도 런 되그레스 추랑한테는 삼는 로야 대한 성난에 가득한 삼는 로긴 삼손에 대두 대가란 로그레스 근데 빠충은 뭐지 송인 송도 해지노 빠충은 뭐지 근데 송요레스 대인들이 이진노 그냥 대난신 전에 되는지 주랑좀 참는로야 근데 봐 용켄지나 네바도 유바 되네송데 타제네 군로장 제국레스 어떤데 송고 대인들 산에 지 검룹 난켄지나 telpe tu niwonaya 오다 되는지 그잖아요 다 전수제대 문에게 질 가주베기 라메기 체주지리 양교수 되는 정부 이진으로 보기다 제베기 자시에 되는지 차용요레스 So second one is that through his effort, how the flourishment of practices happened in Drikung Kagyu order. As we have earlier also discussed in the studying or listening and contemplating the Dharma, we also characterize that into two parts. Then how he has studied and how through his own effort, the flourishment of studying the Dharma was happened in our Drikung Kagyu lineage. So similarly, in the practice also, if we talk about the flourishment of practitioners or practicing part, whether it comes to Lapchi, whether it comes to even in Dehradun, whether it comes to Ladakh, he has offered all the requirement materials, residence area. He also offered provide all the teachings to all the practitioner who wants to practice in the Dharma Dharma purely. And due to his effort, his such a great effort, at the moment we have so many realized master who got the title of Drupon, and at the moment they are flourishing the Dharma all around the world. And so this all the effort comes through merely through His Holiness. And yeah, so His Holiness is one of the master who usually get very pleased or happy when he see or when he sees someone wants to go for a practice, wants to go for a retreat. And he usually says that if you want to go for a practice, go for a retreat, you not need to ask my permission, you can go. And specifically, he says that whenever you get the intention that, oh, now it's time for me to go for a practice, at that same moment you can go for practicing the Dharma. So specifically, it was told or it was said by Pachung Rinpoche that whenever we get such sort of intentions that now it's time for me to go for a retreat, at that exact moment we need to go for a retreat. So this is the great quality of His Holiness, that he loves the person who wants to go for a retreat. And this is also a
great quality of Kayupa master, and especially I consider it as one of the profound activities of His Holiness in flourishing in the meditation practice lineage. 대다 대인도 대긴 가서 되네지다 콜로 좀 니바데 되는 돌든도 지 슈바데 진로 드벤 콜로 다 되네 수가 남다 콜로 세다 대인도 남다 수정 안 될량 가서 삼니 다야 요래 직대 예신노 랑게 돈에 남다 수정 콜로라 자 전부 가서 지요 예래 니바데 옌게 줄라 되는 라바 수정 라바데 간리지 뺄리여봐. 티니가 도는 것도 상당고 여러와 티인도다 당분 난신 제인도 전에 베남 다 단지 공도 쉬바 난신데 그나 충무 두수 드웅게 다 점공 세상 군등 등배 양세랑 문진 쉬네 대팅 나술 쉬다 근백이 다고 잡 되지 나와 다 이나 둔주르고 왕기 되는 근발라 주마도 간다 된대 전에 이제 나도 남중 계장로 있는 조미 계장로 오지 하네. 된대 전에 야 되네 공로야 첨부 차 된대 지인데 다 된대게 깔려 있나야. 뭐네지 소순 좋은 가지고 땜배기 통계지지 집제외 땜버는 보시는 gen지지 양교수 자원 좋은 가지고 땜버는 보시는 gen지지 왜 점생라 때네 되네 뭐네지 딱 이제 침배기 남가 너 지금 주네 폐 마송와 다동이네야 땜바당 금바당 쉬을라더니 배지 나 후기 난게 레와지 심체네 텐데체네 주대반데 문에지 양생고야 로지로와 그 두수선 텐데지기 버로라 아니베 람가 좀만 주지라 폐마송한테 배 양생 치슈난 치슈지 차대요로와 대지그래 되네 니베게 차네 단다다 치수 되네 아리게 난라 유는부주로와 로켓주로와 디 아리게 나네야 지 당도 추소지라 지 추긴 되고지 변는 주여바 있나 답되오레 대마인바 지소지게 난라 지소지기 딩두기 신용장약의 체도 로카지 유버깔라 있나야 오늘 단에게지 사바 추중게 사발라 냠차 마중화 육세계 사전으로 지나 아리게 난게다 롱바 추슈로 지 너영게 되는 남ing 치슈유세계 사자대 뉴욕으로와 대인도산에 도와를 주 남의 감라고 지나야 어다 템바랑 툴라지 샤체네 어떤데 지는 것도 지슈네 근데 술 자알 주 샵송 표현에 근데 템반 전용 배송이 통계 네배 시바 점지 마세배 현다 만들외기 네배 두 통통지게 나라 세반틀 자 첨부지 변나와 연구 전에 등 등수태대 문에 이신노 랑금문에 남다 추중기 라발라 근데지 제대 자 첨부지 나와기 당선지 인도 전에 어떤지 차용을 선선 레진도스 So the third one is the chakra of morality or conduct. This also further classified into two. First one is how much important he himself gives to the morality, and the second part is how he flourished in the importance of morality in the lineage. So let's first discuss about how he gives importance to morality. Is that he was at the very young age he was recognized as a reincarnation and enthroned in a monastery, but time get changed and all the circumstances were changed due to invention, obviously, and he lives very alone, and but due to having but at that time still he has a strong intention for the flourishment, and he has a lot of
flourishment and working for the welfare of Dharma, he never get engaged in a laity lifestyle. After being disconnected from the monastery for a quite long time, he never get engaged in the laity lifestyle. And we can, I personally consider this as one of the profound and very stunning activities of His Holiness. And when he was in America, at that time, though he get engaged in various works, but though America is considered as one of the great hub, and there also he never get any sort of fault in his vows. He was staying in New York, and he always have an intention to flourish the Dharma. And later on, he came back to India, and within a short period of time, he flourished the Dharma at a vast extent. So going through so many ups and downs, he never get engaged in opposite to the morality and preserved what he has received. So this I considered as one of the great profound activities of himself. 네, 다지 얘기 줄에 사바 남탄다고 지금 상담와 있나. 네, 단다 바르도 다 장고 예신 누구기 네, 개출당 개출파마 어디나신 개홍 다 텐데 전에 간들지 돈바텐데 나와 장고 예신 누구 근드네 돈바 슈바 장고 예신 누구 닥치나 때는 돈바 토바 어다 텐데기 자준으로 지도 선언당와 있는 폐지 장등의 직동 화점 답에 동타리야 게네 텐데기 지다 지용 망부지라 가봐 주름 가봐 텐데 낭 대전 마세 배기 드니지 텐수기 가봐 주름 가봐 송주 지하게 체도 너무 den사라는 양 드니지 땅은 저 옛내 옛날에 소중 옛날에 오다 드니베 뚝난 전에 간다를 담춘 누에게 땜발라 드니베 드네긴 제발 라보 지장 요래 스타 텐선다지 있나 된 남다 주름 걸어서야다 디 콘스토 같은 진스 So secondly is the how he flourish the importance of morality or conduct in the lineage is that he has offered the Vinaya vows of bhikkhunis, Novik monks, and there are many who has received the vows from him. So overall, if we calculate, I must say it must be more than thousands of monks and nuns who have received the Vinaya vows from His Holiness, and all these vows arise from His Holiness himself. So not just giving the vows to preserve the vows, he has also established summer retreat and confession sessions in the monastery at Densa Til in Changchubling. So I consider this as one of the vast activities in the flourishment of morality in the lineage. 데네다 간주 콜루 시바데 자와 레긴 콜루 세야 데르와 당 콜루 시바데 대인등 콜루 시반데기 토라 뜨는 게 된다 숨게 돈에 남준데 시슈고요 다 된다 숨데 가스나 틀레긴 나와 숨 세야지 틀레긴 나와 숨단 틀레긴 나와 숨 세야데 가린 세인도 전에 이신 누구기 제바 산제기 땜바름 보지 찔러 펜베기 제바 대야 대수 따다가는 낭투베긴 제바 대드는 틀레긴 나와 당보 어떤데지 드는 틀레긴 나와 니바텔라 단단디 다 잠링 드네 콜란디 드네 지 통긴 잠링 콜라 시분딜라 통긴 예베 토네 콜라 시분딜라 혼에지 댕경기 찐로 탐체라 드네지 페니아기 제바 대양 대수 따다가는 제베기 틀레긴 나와 찍 된디 니바
sumba de pö de Himalaya rijugi ten rijung dang lorju tenso lorju chila pembekin zeba teyan tene tusu tata tola tene jangwekin zeba o tendegon tilegin nawa sumba o tendechi tone tene zeba jangwa ingyu zane te sumbo dinge chawa leji tone tene zetin se ya tendechi longzen chigi yus. So the fourth and the last one is the activities chakra. So mainly I express or I derive this aspects in the three parts, which I says that the three visions of activities. So first part is that how he works for the welfare of entire Buddha Dharma, and how he performed that activities at the exact time. And secondly, how he works for the living beings that are existed on the earth, and how he performs such activities on an exact time. And third, how he performs for the welfare of and the preservation of culture and tradition of Tibet and the entire Himalaya, and how he performs such activities uh, at an exact time. So performing such activities I merely considered as one of the great activities and great activities of His Holiness. 다 텐데 송은 안에 드는 것도 당보도 때지 쉬와이나 벤나 당보 산지기 땜바 찔러 펜베기 드는 제바 대야 드는 튜수 마율 튜레 마율와 드는 장외긴 제바데 카르레 생드산에 따지다 드는 산지 좀 된데 다능의 야집의 론이동 앞자 하자게 몰라 산지지 된 강수 페버와 산지 펜네 산지기 추송 다 드네 전에 산지기 땜바되기 유름게 낭라 근데 자기 나무 찌불어 선는 당와이나야 주름 카면다고 인도고 지 차송하고 주름 만다고 지 차용 송하래 다 주름 선나 말에 산지기 땜바트가 다르고 름바 인도고 지 용도와 빼나 당보 산지 시주기 qabla 근데 dömen nangbe turab sage 산지 시주기 turabla dömen nangbe turab 당부기 nangbe turab 근데 마 산지 냥엘은 대심beg인 주타나 년투 대회 turabsage 다 대두 자가 나와가 쪼고 가서나 지 티첸다 상하세 계제대 요 말에 질 년투기 turab래 근데 배제로 숨자지 니자 숨자 저기 제라 티바 친구기 추에서는 다량 고주는 거를 자가 나와 근데 티첸기 turabsage 차송하래 근데 야체인데다 상하디 숙지 못 다른데 상하기 turab 차용하래 다 tenden지는 타마 자라 남베 템바데 라송하다 바로 지라 티인디잖에 다 간다를 자안에 파 잠랭게 되네지 삽초 다지 파 카르스고레 바르마다 실랑가다 다 텐데지 되네 자나치 다 텐데 표주지 다 너도 히말라야 리주지 간다를 늘에 전에 남베 템바데 초카사 칼파 다르송하러와 다르송디잖에 남베기 지 출룩 상만데 남바 있나양 남바 찌기지나 패치 바타 정보래 정보시에는 자주 남바 세안도 표주 남바 세안도 드네 디나신도 다지 장주다 로주 세로 다 드네 드네지나 칸더지 주바 망보 주선도잖네 할람 패치 찌기지는 저와메베 존로지 차네 바타 정보로지 차도 요러와 이 바타 정보 차용아 되게 가른 노요 무슨 남베기 땜바 찔라 드네 종 팜까지 라용 거요 가서나 창마드니 찍줄지 요송아이나 도사 찍줄지 요송아이나 때마 다르지엔 로그로와 다 소소소소게 나이 코인스네 파 소소 차송아이나 때마드마 데서 마른 로그로와 나저바나 급자지라 강바시 요바이나 루로 요나 급자대야 통보 차용 거로와 강바시 보드 파는데서 소소소소 팔레레 차송은 급자도 마른 로그로와 티나신 인도 자네 드네지 다 소소소 인랍되나 되게 말와 티인도 되니 이신 누구게 공실라 카리르스나 안난조 이 소소소소게 나 표주 남바이 나드네 자주 남바이 사트네시 라와이는 용금면도 스텔레 나랑조 참아 도서 찍들 제네 되니 냠돈 좀 로와 냠도 돌링나 냠도 템바 진정 버선 난고에다 투츠 따다 투두스
Hela gong chen ni ishin no ge ta niyo la tene sacha signane niyo ge tene tisum tuwa sarjin na wa ti indu niyo la gumba jayati ndong ka ju gumba main sung ge ro gungji la ndong ka ju gumba gungji nang yo mare ona kare yin sidu zane nangba tambo hngla tamzo nangbe gi chu je changzo na sa chi tene tene ba ja che so wa yin zamling gi chu ju changma chu nyam 좀 chi sa chi tenso기 드니 따두게 토네 펜션 고들 나사지 tenso기 펜션 튼들기 도사직들 나사기 하자지 중요인스 뭐 텐데기 공시 토네 니요라더니 줄아 간치 못인데 사진 나와봐 음 So, if we talk about the first part, first vision of activities is that the Buddha Dharma activities, how he worked for the welfare of entire Buddha Dharma. If we talk about that, then he has worked for the welfare of Buddha, entire Buddha Dharma without getting delayed in it. Actually, when we talk about Lord Buddha came to this earth in 2005 years back, and he gave teachings. And later on, the flourishment of his teachings can be divided into 4 periods. So 4 periods are: first one is the initial period, which was during the time of Buddha himself. Then secondly, soon after the passing away of his Lord Buddha, it was the period of Sharvakas period. And during that time, the teachings of Mahayana and Tantrayana wasn't flourished. And after that, the third period was the period when the Mahayana teachings were flourished. And later on, the Tantrayana teachings were flourish. So the flourishment of teachings of Buddha can be classified into 4 periods. But ultimately, the teachings of Buddha gets in India gets vanished. But fortunately, it gets flourished into neighboring countries like Burma, Thailand, China, and Tibet, and so forth. But all this countries has a vast distance, and they are not united, and due to this, it gets affect the entire Buddha Dharma, because if we don't have any sort of unity, then we consider oneself as the superior, such as a chair has 4 legs, and if we separate all the legs of a chair, then we cannot make a proper chair. And if we combine all the chair, then we can say it a proper chair. Similarly, if we unite if we unite all the Buddha Dharma, then it will definitely affect the flourishment of Buddha Dharma at vast extent. So with such a sort of intention, His Holiness expressed that it is not good that we all stay in a separate path. It's time for us to come together and work for the betterment of flourishing the Buddha Dharma. And it's time for us to come under the one roof. And with that huge intention, His Holiness looks for a land and in Shravasti, and he established a monastery. But that monastery, he didn't give any name related to DRIKUNG lineage. What he used to express is that his main vision is to unite the entire Buddha Dharma practitioner under the one roof. And after that, he has a vision to unite all the rest of the religion under one roof. So this is the one of the profound activities of Holiness. tene 대기 토네 다지 잘 토마데 가는 고주 난게 이랬으나 배나 니동 줄구길로라 tene 땅아랑추 지 잠불렌데 갈요베기 낭베긴 최대 최쇼 된주 ben Thailand Burma
어디나지 신랑가 다 텐션에 되네지 파번 내된 대회기 루기 되네 gelong 자다 제파선지 되네 슈네 내지 니유라 네 야네 근데 고리슈유로와 되네 대인데 대난신도 다지 대제라 양진 잠불랭라 유베기 gelong마기 되네 대선수 줄 된된 슈네 되네 양지 야네 된데 렌지도 줘야기 근데 고리 나야 제르다 이나 발람 내염 되게 고리 좀 맞도록 이나 다 달로네 되는 게 rumegi ganetinde suwana ya de jigre ta dein sone ni yino garson gesa ta degi jela tene ji pyoju nangba tene dena shin jaju nangba tene tama de la ta ngarang so chang su nyam dun zomne tene lodar nyeyo la ta ji nyeyo tinchu ji mu se ya tene cheba tende nangba 탐제 게 투몽도 부투야 요와 오 tende zogu ndu sene gunji pe lab chimbuji nange yore tene tende ge gunji nawa tenzoya ji ngado karse 그래 땀 년다 영향도다 변준 동부 시도 자원이네 많이 봐 너는 되네지 낭배기 땜 찌르드는 잠랭기 출루 탐체 공부 독자 찌르드 돌아 랩토야 체버도 낭배기 되네 따지 출루 바 탐체대 독자 찌르드 돌아 랩토야 뭐 텐데게 돌아 배전 나네 제가 자체 뭐지 장거 요리 대인도 자네 따디 딜레긴 나와 치슈디 자기 유사래 서만로 같은 진도스 di parol de le Khenchen la di che san ta ye di tampo di Thailand la thawa de so bala di chi su teni chunma de so soya di neyam ki soyo mara dan soya de di sung rola di tagya di gas on las all ya teni di inside las okay so to act upon uniting the entire Buddhist community he performed this activity in year 2019 during that time, he invited various monks, practitioners from Thailand, Burma, and so forth, who are the practitioner of Hinayan tradition, and they established at Shravasti, and they performed a summer retreat. And after that, though he has a vision to invite all the nuns of various tradition in Shravasti to perform a summer retreat, but unfortunately, due to the pandemic, it couldn't happen. But this year, we have organized the summer retreat for nuns from various tradition. And in future, His Holiness has a vision to invite monks from various sects of Tibetan tradition to come under one roof to perform this summer retreat. And this such a sort of vision is very profound. So this vision is he is not doing such activities for fame or money. He is doing such activities for uniting the entire tradition sects of Dharma. He is performing this activity to unite the practitioner of various tradition. He is performing such activities to bring all the practitioner of Buddha Dharma under one roof. Tene dan tile nibade tene karre sayende zane bulin zamlen kolan di thola 손에 챙긴기 너와 메인 순백이 다지 심친 소차 유도조 탐지에 대해 손에 양다와지 차야 대 가르기 자유로서는 빼는 간주지 등산배 중치리 이동와 드니베 제주르기 소제베 중치리 이동와 대 난소 란신 대단기 소와제약이 튼제대 말와 당 간주 대단기 소와제약이 튼제 마마데 가서는 란신 들어와다 메토지는 랑싱이 메토드 구요레 칼라이나 랑싱이 칼라드 구요레 딘도 가리이나 양고 랑신데 나좀 손에 지역은 튼진 약쇼디 인도 잔에 되는 흐메 걸어변에 산지 좀 된다고 지나야 산지게 딘침베 토네 아니 코리고 돌빼 방항 침보나도 산지기 파버도 준신기 돌빼 도나나요레 나좀 산지게 남타는데 제와이나 산지긴 제바 간지 때문에 탐지 행동 구술은 제바 때문에
그 냥에는 대바에 신동으로 냥에는 대바래 넘버 줘봐 산제바야 전신 버를 산제바래 대진도 출근 콜로코로와야 전신 정도 출근 콜로코래 대지도 전에 드네 산적인 제바 탐지에 대한 나사르도 전신으로 나야기 좀 센터어디 가서나 땅은도 랑신기 코리우데 드네 송주 약고지 영향이 치에도 어떻게든 제바 땡제 와지르다와 디임바 나신 전에 드네 장군 이신 누 그냥 가르송 그래서나 땅은도 코리우데 드네 제주르 주변 코리우도 고요 말레스 랑신기 코리우도 고요레스 티 인도산에 드니 랑신당 대양한테 카돈 로지는 모장기 랑신 진지 무요레스 티 인도산에 드니 장줄 랑줄기 차례 앞에 랍 첨부대 다기시 낭체네 다양지 나좀베 까따와 나시마 어처럼도 드나 장줄 조쇼 드나 드니 랑줄 조쇼스네 까따와 마임바 장군 이신 누구 라니 꿈무에서 드니 패네 다지 라다기 전에 고주네 다 등산 배제되네 나다 군욱이 초다 다 되는 아주 내려둔 초다 다 되네 되네 전에 간다지 이자 체르 땅에 되네 잠는 콜란 디기 토라 되네 장줄기 차례데 배슈 침보지 나완 디기 같은 준비를 전에 되네 원해지 잠는 콜란 디 토라 예배기 심신 탐체라 되네 뱅겐쿠르 침보지 예배기 뭐다 잘래지 나한테는 준비를 했어 어디 인도 전에 다때 되는 제반틀레 다조 니바데 인세 된 틀레 니바데 So the second activities is the welfare for the livelihood of living beings on earth, which includes human beings and animals and so forth. So when we talk about the authentic livelihood, it doesn't mean that the beautiful stuffs is considered as an authentic livelihood. So for an authentic livelihood, we need a stuff which is natural. So if we look at the life of Buddha also emphasized the importance of natural stuffs, and specifically he showed the importance of a tree. For example, he took birth under the tree, he practiced under the tree, he got enlightened under the tree, he flourished his dharma in the forest. So this shows the natural stuff only leads to the actual and authentic livelihood. And in accordance to that, His Holiness used to express that artificial environment is not an authentic livelihood. So to have an authentic livelihood, we must have an natural stuffs. When it comes to natural stuffs, we must have a natural stuffs which is of a green color. So in that regard, he established a project as named as Go Green, Go Organic. And he not just he give instruction to the his disciples, he himself work on a field. He himself went on a field to flourish his activities. And as for it was begin in Ladakh, and gradually it is getting extending to Kuno, which is in the Himachal region. Due to such vast activities, it is the great activities for the welfare of all living beings in an environment, and this is considered as the second activities of His Holiness. 드네 듣는데 일단 틀레기 나와 숨바데 드네 또 그대 히말라야 리주기 숑당 로르줄라 드네 힘베기 난 제바 장와다 너도 제로와 디인데 전에 단단데 나랑조다지 베나 송제 벤조 칸으로 지라 산노 담아이나요 토마르트네 송제 벤조 칸데 서징 남두네야 토메기 공식 가르스나 근데 지금 좀 그게 벤조 칸지 차야 된대 그 사원이네 매버와 그래서 이 되네 벤조 칸데 또 최선으로 베데 히말라야기 신주 지세게 되네 칸지 된대지 고유스 된대 두신 나은도
다 증문에 아주 제단 zamlingi jakab the merik chamala region tang lorju yonken changchang re tani region yang pusum choba yonken lorju yang pusum choba yonken changchang re te yina yang pyo the Himalaya region gi yaji region da lorju da mang ba ye de ba tani chi yin barwa ti indun di tani region dang di lorju di ji nyamgu ji cha yong yina Tigi pöde Himalaya riju jibula tani chong do ji mayin bar zamling jila pondro ya chong tene ji indu zamne tenzo tene ji nyamba soba dang cheba konya ge chedo ni benzo gang zu zhen na ya gen chunba tena jin do pö jibula sano dawa ni jimbu ge tene jarab sene da ji mone lorju hu tene 수직이 줄 초선 등네 텐데기 로주든 그 마토바다 그네 어다 징스턴베기 되니 차례 라보친 제신 바트레 지인도 단든조 제대 드네 지 정부 이신 노르기 문에 가나 솔라다지 잠랭 제당 제라라 펜토 라보체당 제바까진 첨보 어디지 렌도 스마트도 인도 아직 문에 정부 이신 노르기 투지당 되게 달라진 분들이 딱 나랑 저기 지금 죽제스난다 tele지 샤치지 슈튜브도 못해서 딱 나랑 좀 내발을 하려고 마도베 이신 노르기 난 고야 참만 당원에 난 잡으러 도와 시에데라 따와이나인다 죽들라 따와이나인다 자산나 따와이나인다 다 땡가랑 순종 가지고 있네 솔직히 근데 잠는 찌기 gen시기 통해서 따와이나요 코리우 장줄다 랑줄긴 제발아 삼당 예나진도 보다 히말라야 리주기 지 추던 리종나서 나와이나 손제 밴드 보전부 제라올라서 왔다고 삼당 남바찌기 되네 흔들기 망실라 삼당 니유 tandanganzo 다지 곰루게 때네 근소라 삼당와이나 땅아랑소 내가 칭행기 지 정기 유다 메데 딱 거지 깔레 카본 전선의 깔레 카본을 마도베 이신 노랑은 제팅 장고야 돼 당내지 그 차상 자와 충대반적 때문에 제대반적 용도와 배드는 거랑 좀 야 다동테네 컴프레땅 투당 아테네만 양구 땅게 인더면서 해야 돼 당아라서 진주로 라래 요와 워티인도 전에 저 제대 이신으로 다지 제가 최슈지 당아랑 게 지금 생활을 시작 나 진주로 진주 근데 지금 레스는 뭐죠 다른 돌도지 근데 슈바인스 So the third vision of His Holiness is his activities for the welfare of flourishing and preserving the culture of Tibet and all the Himalayan region. So to that regard, he has established the Songtsen Library. So before establishing Songtsen Library, he doesn't have any sort of intention that it is only for the flourishment of Drikung lineage. Rather, he has intention to set up a research center for the flourishment and preservation of culture and tradition of Tibet and entire Himalayan region. Though every culture and tradition has their own research center, but Tibet and Himalayan region doesn't have so. And if we doesn't care about it, and if the tradition and culture of Tibet and Himalayan get extinct, then not just for Tibet and Himalayan person, it is a great loss for entire world. So with such intention, he established Songtsen Library for the research and preservation of the culture of Tibet and entire Himalaya. And he also composed a great empire of Tibet text, which is a great gift for the entire Tibetan community. And his all the activities are so profound, and his great kindness to us. Therefore, from his point of view, he has done what he has to do. So now it's depend upon our ability. It's depend about the ability of his followers to enhance his vision. And
from his point of view, he has set up a Songtsen library for the flourishment and preservation and of culture and tradition of Tibet and Himalayas, to unite the entire Buddhist community under one roof. He has established a vast monastery at Sharwasti, and for the betterment and welfare of entire living beings, he has established a great project so-called as Go Green. So he did his own work. Now it's if we, the students, wants to flourish his vision, then it is us, and it is depend upon us. So with this is the vast activities and that I see in His Holiness life. Tetinashin, Chidantini, Changui Shinrugi, also Rangingone, Nyamlin Nangtang Tony Nine. Tenashin, Chale Naya, Tensu Tony Naya, Naransu, Susu Chiwi, Loyal Pitching, dead one to Jim, the water in Ting, Nen Samsung Garajita, Shapshil, Java Captain and Tong, Wadan, Tubat in the Yunguru, in Design, Benaji, Chusu Nishizabshin or some Dawainam. 쇼베기 차라 추수 숨바네 앞에지 슈하나 숨바 되는 채나 추수 집안에 이행네 되는지 냥내 난고야 난 잘해나 연구 중로도 되는 공무기 두준으로 지는 추수 쭉지에서 버리는 잘해나네 뭐 된대기 이 땜바다 심지가 된도 통계 첨부지 제진네 되는지 시사 마주나 르소 롱주의 제가 탐체대 된주가 된도 되는지 류동 첨부지 나셔도 되는데 단소제대 오늘 배지 사천불 내배 장주선만 남지 거지 누반도 지리마도 뱅아랑조 소수 지원도 지가 성당와 있는 누바경 당대하거나 매대원도 지리도 되는데 나 된소 제대 먼저 되는 두섬 이제네 되는 라마티 송셔베기 되는 지 담아 니 된소고 토라 되는 두섬 금섬 어다 냥내 나야 어떤 지 고유사래 스테인데 다 테링 되는 가서 지 디게자 된소 하지 제랍단 대외긴 남들 당간한 걸로라 가래 샤완도 롭스롭스 지든데 모두 쉬와 인스는 되는 전에 주로 남아라 데이터스 투벤 서베게 되는 레와든지 쉬우여 대ren드네 난 참샤기 쉬로지. So usually His Holiness, whether it comes to his own personal practices or whether his way of performing activities is just beyond the imagination of ordinary beings. As I have gone to his attendant for quite several times, so I know little well about this. When suppose let's say in a 24-hour in a day we have a 24 hours, so his day starts with 3, or if sometimes if he get delays it starts with 4, and early morning he spend his time in practicing his own personal activities, and later until 11 o'clock he work for the betterment of beings. So with a great intention, I must say, he through his body, speech and mind, he works throughout the day for the welfare of sentient beings, and such sort of ability it can only obtain by the great bodhisattvas who are at the higher level of bhumis, and it is not ability of an ordinary person like us. So relying on such a great and supreme master, we need to study, meditate and contemplate. So this is the short and brief biography of His Holiness that I have that I myself have a knowledge regarding His Holiness life. So here we will conclude our I will conclude our talk, and I think it will benefit a little bit to all the listeners. Tene 참되네 tene 고린난게 tene 게 참말았네 투지체 tene 가랑서 다지 사초 가사칼라 주요르데 이나 자자찌기당 징코를 찍는 거네 냠좀 중화텔라 tene 가오총 스테인드상 tene
아마 두지 체트니 짐점난 게 넘버 짐점나로난 tene yang chi shoke yin ke samade tene nime kongla tene yang chi chuden tumbe ki chawa nduya tene monam shu yins. And at last, I want to thank all the organizing committee and all the listeners. Though we are staying in a different parts of world, but we all are connected through web in a single mandala. So therefore, I feel very joy for that. And therefore, those who are going to sleep, I must say good night to all. And those who have a morning period, I must say good morning. And I wish your day will be a great. Awesome. Namde tamje ziba ni tumne ni be dana pamje yega namje ye zibe solen rovan rovar jo lama gungam zamara namde chodo kuze soro telle tarjen je bara sorvande lama darwa mebra jenje lo jambe bawe chedran jamba dang kundo zambo deyang dejin deda kundo dalo je gewan deda damje rabdo ngo sanje kusun chenla ni menjuru dembe chenla dang kende meche debe chenla Jidram Hujim Malam Jabara Shoya Dadam Konde Tam Jeje Tusumdu Sabada Yube Geve Zawande Dada Sumjen Tam Nyurdu Lana Meba Yang Tabara Zobe Chanchu Rambo Je Top Churun Je Ishija Gunze Gunchin Chuji Je Dendre Nela Wandu Wendigong Rinchen Emba Sende Barashiro Tusum Gombe Juru Enje Yanju Semjo Rimbo Je Maje Pan Je Juru Je Jeba Nyamba Mebara Kone Kondo Pevar May the teachings of the great Degungpa Ratnashri, Master of Interdependence, omniscient Lord of Dharma, who has seen all knowable things, be upheld until the end of cyclic existence through study, practice, hearing, contemplation, and meditation. May bodhicitta, the precious and supreme mind, arise in whom it has not yet arisen. Where it has arisen, may it not decline, but ever increase higher and higher. Thank you. Lasso So, hello, Natashidele, Khenchen, Alamala, all interpreters and all participants. Thank you so much for Khenchen for this special and interesting teaching. We really got the inspire from holiness activity, and I know that your schedule in the next couple months will be busy because Khenchen will lead the group of all Losawai translator in Europe, in translate or Dharma teaching and books. So maybe we will see Khenchen in couple months. I'm not sure when. But I know you were very busy, but if you have a time for us, so let me know and we will come back for the next teaching. And we wish you have a good health, long life, and Lama, good health and long life, and we see you soon. Thank you. Yeah, everybody, if you want to make offering, if you can, please send directly to India for Khenchen and Lama. But if for some reason you cannot send it, so you can contact us and we will collect and send for you. Hold on, let me, all interpreters, can I off the
interpretation room right now, so you can say something to Khenchen. I end now, okay? 现在翻译就到这边告一段落，也谢谢上级佛王。Rocco, Yes, you there? You yeah, want to I'm say- here. Yeah, can Well, I you really open- want to say thank you to Khenchen for the wonderful teaching and all Christie's great organization. And I'm glad to be of service to Khenchen, to our lineage, and also to all the Dharma friends. And I really appreciate for this opportunity. Hopefully we could get Khenchen's teaching soon again. Thank you. 再次多谢。所有谢谢。And Khenchen, thank you. Bring Lama with us. This teaching. A lot of people like Lama translation. Lama, so maybe another time. So we will ask your help because many centers want to want to hear your voice again. Okay. Yeah, Alex, sure, sure. Thank you. Alex, you want to say anything? Sure, sure. Yeah, I want to say thank you to Khenchen for this precious teaching. I hope to see you again in the future. Khenchen. Okay, I think a Vietnamese translation, he doesn't want to say anything. Anyway, thank out my teams, a wonderful job, and we see you next time. Bye-bye. Good night. Bye. Khenchen. Good night. Stay Hold safe. on, let me open, turn on for everybody can say goodbye. You guys can unmute and say thank you and say goodbye again. Tashile Rinpoche. Ô, Tashile. Thank you Rinpoche. Good night Rinpoche. Dạ, thưa quý vị có thể mở mic ra để Thank you cảm ơn và very chào much, Rinpoche. thank you everyone. So much, Rinpoche. Good night, Rinpoche. Thank Thank you. you so much. Thank you, Rinpoche la. Cảm ơn ban tổ chức. Thank you, thank you. Thank you. If you want to listen to again the teaching, we have in two YouTube channel, one in English, Tibetan, and one in Vietnamese, so you can listen to it. There are also two channels that with Chinese interpretation on YouTube. Yeah, YouTube. So we keep it, and then so you can continue to watch it. Okay. Thank And you. yeah, for Vietnamese, we will have people to write note everything in Vietnamese, and we will send the handwriting, the note of writing for you later. Okay. Thank you. Bye bye. Khenchen. Thank you.